Bien amigos, aquí estamos con el amigo Rigo que está engajando las ensartas de pescado para ir a vender, ya que hoy fuimos a pescar y nos fue bien, gracias a Dios. Qué chulada. Lastimosamente no pudimos grabar el momento cuando sacaba esas grandes bungonas, como dice este amigo, las chelonas.